Goru loi zai, zorai kurbani gorer de onora dekór. Egin Ruáingga zatir bol, egin Ruáingga zatiye ARSA re mahábbot gore. ARSA hoóde ibáre Arakan Ruáingga Salvation Army hoóde ibáre Ruáingga zatiye mahábbot gore, ador gore. Yíanolla ítara Arkanor zobinor bútore goru kurbani di faredde. Ar tinnó sairgá fathi asé hoóde goru sur ókkole gene ki gorédde? Alar fahalai. Tura ar gene ki gorédde? Aró tinnó sairgá fathi asé hoóde ki horó zogóde, Bandorbonor zogóde na, cóor zora bellai. Tura kurbanor din, idor din, honó din Ruáinggar zatillai dórmor mazé gorédde egin honó din, honó uggúa turar ar oinno fathiye dahái kena failla? Honó uggúa fathi uille, ibár fisótti ar fuduggo brek dóron lage, bol doiya lage. Yes, social media mazé dekí faribá tuáñra. ARSA r bái inde Arkanor zobinor bútore, murar bútore kurbani gorí faredde kiyólla? Kurbani goru egin foóñsai doiya asé. Kurbani goru egin kini dibálla dec bedecót Ruáinggar bái en bedecót asé de, mujahid bái en, male mujahid egine foicá dibálla bái en asé. Halla asé de, zibá Arkanor zobinor mazé juddo jihad gorer kafer loi ítaralla asé de. Turar Bangladecór fuain kidnap gorer, maiyafuain rape gorer, turalla no, goru surolla no. Toi turar goru sur ókkol aijja 40-50 bosór uçí Bangladecót fundi di félai dódde. Funor zorir keñc fagai félodde. Toi tura honódin endilla añára zatiye, añára Ruáinggaye, añárar eggúa kurbani di, ARSA r kuñurore eggúa kurbani goríbolla cóor diye, yían hoi eggúa cóor dó zorai dahái faijjíla né re. ARSA kiyólla kamiyab no de. ARSA r fisali zibá bek goron asé, íba óilde kafer. Íba óilde e Mog bagi. Ótolla ítara kamiyab no de. ARSA kiyólla mumika Arkanor zobinot táki fare. ARSA hoóde ibátti Ruáinggattí endilla Arkanor zobinot tákai foribó. Fight gorá foribó. Nizor hók faifán. Aijjó de ítara báiye báiye maramari de de, Mog loi, kafer loi, Borma loi ki? Kecing, Kerai, Murung, Cing, Boma hoóde egin ki? Ítara hoóde kafer. Ítara maramari douk. Añárattú ehón training luwa foré de time. Añárattú ehón Montu loi félaiye bóle, Busidong loi félaiye bóle, Rasidon loi félaiye, Kotto loi félaiye bóle, Patir Kila loi félaiye, tarár ma héçe ma golare gini gini moge. Há? Loi félaiye hoódde ri. Age añárar kobzat aníbolla añárattú mumika toiyar ói táka foribó. Kiyólla Mog loi, kafer loi, bái bái. Borma loi, Mog loi, ódore bái bái. Miya Olainggar beçi óilde Mog. Háñla bolain mockari goré fán gorí gorí asé de ejo. Ítarar kéla ibá fúrai zogói na. Añárar ducmon doóñr doóñr duwá accíl dó. Foóila ducmon óiye de Mog. Fisór ducmon óiye de Borma. E Borma dáiye goi. Ar dui tin zagat asé. Marok, tará tará mari mori zogói. Kafer kafer mari mori zogói. Añárattú ere zai ere théng golai de no fore, añárattú nizam mari boi táka fore de. Añára toiyar, añárattú ói. Zeto añárar thaim aibó, ducmon eggúa ói zaibó añárattú. Eggúa fúrai zaibó goi, ar eggúa, eggúa be tákibo. Íbare théli dholi faní banaiya fán gorí loi zaiyum boi. Zeddúr dholi loi zai fari de Allar bol loi. Te añárattú toiyar ói táka fore de zagar mazé. Te añára Rohingya Rohingya zodi fún mari dimo, fún maramari didi boi tákile, ze Moge, ze Mog bagi añáráre Arkanottú hótom gorí félaiyé sar. Ei Mog eginore zodi Bangladecótti abbar racon foóñsai dile, ei Mog eginore zodi abbar zodi simit foóñsai dile, háiballa mal foóñsai dile, abbar ei Mog bagi eginore thebele thani dile, te zoura honnot buzí sotan. Alar futa lain. Mog bagir tablet egin Mog bagir háito hoó na. Turáre Arkanor mazé rocon no háiyo ere, bát no háiyo ere, simit no loi zaiyum ere, turálla rocon no loi zaiyum, turáre tablet hó masudar Mog. E hálar, hálar kuttar Mog. Turáre ó de tablet be hoó. Turáre Bangladecót dibálla pasen bori bori. Musolman de, musolmane tablet no há. Tora ma sudar Mogore tora tablet hé hé mor. Ehón Mogore tablet hábo na. Tuáñra Mog ói giyói abar tablet hé Bangladecor fal dór háñlar máñlar aró su. Bangladec agagura borbad gorí félar tablet, Mog bagir tablet húdukku loi zoli zai. Mog bagire abar ecón fosai dór. Eçé suder Mog bagir wafadar ma sudar aró su. Háñlar máñlar Mogor zormo, kuñuror zormo aró su. Turáre kuñure sudi zore zonom diye félla háñlar máñlai. Turar addada faddadare Bangladecot 47 bosór bola hóraite abaite hom óiye. Turar baddadar gairot hóra háñlar máñlar guru surokkol. Háñlar máñlar ze thaim asó, e thaim Mog bagir loi sasa mu asé, Mog bagir loi uçó beçok asé, Mog bagir loi talukot asé. Turar marar dul óiye lagai dibo háñlar máñlar guru surokkol. Añára ítarar loi bointo no sair de no bointo sair. Mohore ítarar loi honnúa loi bana foribó de yián to añára hoi no farir. Ehón Arkanor mazé ham goródde, Arkanor mazé hátiyar dóijje de boiyé de ARSA. Ehón Bangladecót thaime thaime aái sur goré gái, dhahathi goré gái, guru sur goré gái, Arkanor mazé thaime thaime aiyóre dómki de gái, egin óiye de tablet biyari. Aiccé, settu aiccé buli hoór, settu aiccé mani ki tablet bisói ókkolori. Settu aiccé, tamma, aiccé ma tamma, ARSA apué. Turáre honódin Moge no hoilé de, turá húdugga Ruáingga zati éilla namóttu no dóre. Mog bagi thu meaning ka dór de, settu aiccé tablet biyari ARSA ókkol. Hóra manúic tablet háiya, gaza háiya, nicá hór ókkol, Bangladecitta ókkol turá ekul aiyóre, táite aiyóre thaime thaime hámela goré gái hoódde. Hone? Turár bafo, turár abbazi, thu meaning ka gale hoódde. Te erá hátiyar dóijje de ARSA ye, te tarár bútore duwá tinnúa sairgúa fathi asé hoódde, añárattú hal loiyóre, talukot ówa foredde, hal loiyóre bona foredde. Toi yián tarár manúic tuwai no faidde hoódde. Te ítarar hañsé bóle ek hotá kol mari mari za ARSA ye, ARNU ye, ARA ye, Mog loi mili féla, Mog loi boiçók boi féla, Mog loi taluk gorí féla, tarár loi taluk gorí féla, Bangladecót asé de manúic ín ekule fartaisin gorí féla, ítarar loi taluk goittó. Ítara hoóde ki tuáñrar loi taluk goillé tuáñra hoddúr ór, tuáñra hon party? Te tuáñra ek party íbar loi zodi añára taluk goríle mosola hál óibo né? Te aró dui tin party tuáñra Ruáinggar bútore asé de, egine ki hoibó? Te egine ar dhákotte marile tuáñra egine tabai loi faribá né, hoilé no fari. Te ótolla hoódde, thu meaning ye, moigge ye. Settu aiccé sama ARSA. Aiccé ma tamma ARSA. Bangla nainga gani. Chu chowai labir hoóde demiya thaide. Bangladecór hoóde Bangali hoóde ARSA húdugga. Border fare hoóde thaide ekul aiyóre. Hoóde sur goittó aiyé, dhahathi goittó aiyé, tablet bisi ARSA ókkole. Turá de tarek endilla goré de Mog bagiye. Turá ere Bangladecór media húdugga murár bútore loi zai interview dógoi de. Mog bagir loi añárar loi sasa mu asé. Mog bagir loi añárar loi zugazug asé. Arkan Armyr loi añárar loi zugazug asé. Eça sudir tablet biyasir ma sudar fuain ókkol. ARSA háñlar ma háñlar tablet biyarir ma sudar zormo hóra maincór fuain ókkol. Mog bagiye de turáre honódin no hoilé, turáre loi, ítarar loi Mogor loi zugazug asé buli. Eça sudir fuain. Háñlar ma háñlar ARSA tablet biyarir ma sudar zormo hóra maincór fuain. Turáre hone zormo diyé de zormor mar du sudir háñlar ma háñlar tablet biyari ARSA ókkol. Háñlar ma háñlar ar Allar gozzob fori ma sudain ókkol buddó fittu dufi mori ói no loga háñlar ma háñlar guru suda ARSA gin. Ekkure 7 bosór, 47 bosór óre torár mare sudódde ar Bangladec azad goródde. Eé? Ar kessú no faile háñlar ma háñlar refugee kemor gura gura fuain huduk kidnap gorí gorí social media aga gura viral gorí de torár mare sudódde ARSA mare. Eça sudir mare sudonir ARSA fuain ókkol, eça sudir turar guru solor tui funotti ói falla. Háñlar ma háñlar kuñuror fuain ARSA ókkol. Dec bedecót asé de tará de nizor koumolla zatilla mataiya foribó. Ar dec bedecót asé de eginoti nizor zatillai, nizor koumore to murat ferat golile itarate há foribó, luwa foribó, itaralla modot gora foribó dec bedecót. Toi ette sina za, nizor koumor, koum iba azad óibo né noóibo? Koum ibá aijja háilla noó to. Aijja 40-50 bosór bedecót neiledde, Mog Borma Buddhiste zulum gorédde. Añára Rohingya hotár mazé eggúa ál kúñçar mazé añára bekkún ál cai sola maincór huzzi ainúa. Toi nizor zobinor mazé zodi ál kúñçar mazé sai eggúa buwai di, kúñçar zan asé de, zanor mazé zodi sai eggúa buwai dile, zodi ekkána gorí gorom uçér hoilé, zodi ál kúñça ibá ma ál suwá cúru dórile, e kúñçar mas ókkol bekkún zaiyóre uore saiyor mazé gólogói. Buzón né mesal? E Bangladecór kempor mazé zoto nurusul goríbou, Bangladecór kempor mazé zoto mara dóra zulum goríbou, Bangladecór kempor mazé zoto maiyafuain dóri loi zai rep goríbou, maiyafuain dóri loi zai kidnap goríbou, maincór zanoré, zan yián basaibálla giyé de no ítara. Ére zoto nizor fuzzi ainor dóri loi zai zodi kidnap gorí loi zai mari féle de hoilé, ére zanor hefazot nai dibo. Toi ítara horé zaibogói, zanor hefazot zeré far buli hoór, ére zaibogói. Mohór ére zailé honó zanor hefazot faibo de no, zadde yián Kiristanor dec. Íte duniyar uore zetodin asé, etodin ítar zanor hefazot. Íte moijjé hoilé, ítar baf mori zaibo, ma mori zaibo, ítar fuzzi bekkún Kiristanor decót Kiristan boni zaibogói. Kiyólla ítar aine oli nosóle, ítar dada nai, ére hála nai, mamu nai, hakku nai, yián honó añára Rohingyar dec no, Arkan decót zaibo de eggúa, ek górot eggúa gór bagiyé fán zaibo de. Ótolla aine oli nosóle añára Rohingyar dhufi zaibo de dekí de. Fanit dhufi zaile goi zen utkóbor nai, ele dhufi zaibo de dekí de. Ére Bangladecór kempot manúic kidnap gorér, manúic loi zai mari féler, fuain loi zai dóri loi zar goi, fuain giya gorér, engin hone gorá bad de. Óde Rohingyar dec bidecór mazé Rohingya leader activist hoi magir fuain huduggo nai, Kiristanor zormo, egine gorá bad de. Óde egin hone fósar but bori, but bori doriyar mazé honó zanor hefazot nai de zaga ma hone loi zar goi. Ítara loi óde Mogor loi sasa masa. Omikkattú zodi Bangladecór kempor mazé zulum beci gorí cúru gorí dibo, tuáñra bekkún beded débela moriba. E Bangladecór mazé de zanor hefazot ola zan basaibálla aiccé, ére de zan basai no farir, ehón bekkún Malaysia zaibálla kucíc goríba. Kiyólla Malaysia te oinno decót e France mari zai fare hoddúa, America zai fare hoddúa, Australia zai fare hoddúa, Japan zai fare, oinno decót zai fare hoddúa, tolla bekkún Malaysia zaibálla moror. Are tin borak gorí, dui borak moriba, ek borak zai foñsiba. Te hone hótom gorá foré, Mogottú mari hótom gorá no foré to, Bormattú mari, guli mari, ore mari féla no foré to. Óde tuáñra hótom ói zor goi de. Tuáñra Mog bagi bekkún RSO re tebelot der, RSO ere Bangladecór mazé propaganda ókkol gorér. RSO Bangladecót manúic marer, dórer, haçer, fuain kidnap gorér. Ebala refugee camp ot mazé cánti gorí táki farór na? Refugee camp ot cánti gorí táki no farór. E tuáñrattú horé zaga forer. Ekin juan uggúa fuar, juan uggúa maiya fuar. Añár maiya óiye na, añár zamai óile Malaysia mazé añáre honódine 5 tiya, 10 tiya dibo, hoi zibare Malaysia tuli der. Ete zena goribo de, hote gañthe ekin no bafer, ekin fisá aibo de. Malaysia tuli der. Eggúa fua dhoóñr ói uiththé, íbare Malaysia tuli der. E Bangladecór kemot hondin táibo de? Bura buri egin tákibo. E gura gara fúduggo dhoóñr óiye de, sosekka mosekka ekkána gorí rong cúndor óile, íbare ódor aró sur fuainde loizai loizai zena goríbo. Te tuáñra añára basibálla rasta asé né? Te ere bura buri gín bekkún Bangladecót fori tákile, te ginere né Arkanor Azazil óibo de. Hé, aicto no bosórot de. Bangladecót zedúggo fuain, zedúggo juan juan, hoicca hoicca fuain, zedúggo morottún bidecót dáiye goi, édúggo fuain Arkanot góli nizor zobinolla fait goré de dekór né onora? Te ar nizor Arkan faiyum, nizor Arkanor azazi faiyum, nizor Arkan azad óibo hoiyóre harore báfo de bala, tuáñra ki tuáñra báfiso? Zedúggo manúic bidecót dárgoi, zedúggo manúic India, Nepalot dárgoi, Bangladecór kemfottí nizor beça, beçi fuain Bangladecór kemfor age zog de Arkanot zaiyóre juddo jahad gorí nizor azad, nizor zobin azad goríbo. Arkanot no góli beggún Bangladecót, Indiyat, Nepalot, Sri Lankat, Malaysiat, Thailandot, Indonesiat, dár goi de beda asé de. Koum ibá dár goi de ibá abbar Arkanot zaiyóre juddo jihad gorí Arkan loibo hoó de yián tuáñrar demakot aiyé. Tuáñra ere añára, tuáñra zedúkko gurufot así, egínoré Arkanot hailla zaiyóre, furúa zai, 1 mac bade, 2 mac bade, 1 bosór bade zai, Arkanot zaiyóre, Mog Borma boddíle kafer loi, azazi juddo jihad gorí, azazi loi um hoó de yián. Ekkán gór duar bani bade, ere zodón kem ekkán bani bade, beçi fuainnínoré rakí, Arkanot abbar góliyoré, Mogor loi kafer loi juddo jihad goríbo. Toi añára ítara báiyaindóre zedúgga sá samana lager edúgga añára toiyar gorí diyum. Tor báiyain egin zeto ere murár bútore hamani no tákibo, kulani no tákibo. Báiyain eginoré ódode añára musáada ókkol goijjúm. Báiyain eginoré ódode háiballa loi faribálla. Murár bútore nizor zobinoloi juddo jihad goillé ítararé añára sáaijjo moto edúgga goijjúm. Tólla añára Ruáingga zatiré añáráre hók asé de ótolla. Añára bedecótti zai no faillé Arkanor zobinor bútore ze báiyainde zodi ham gorí lóge taráre añára modot goijjúm. Male. Te tarár beçi fuain zodi Bangladecór kempot tákileyó, taráre dec bedecótti rocón ókkol de de, tarár beçi fuainde rocón nile soli faribó. Toi añárar decán óde óde hottí koumor dile zein lekkán azazi nizor decór hók asé, añárar decór hókkan añára faiyúm endilla buli buijjílam. Mohor añárar Ruáingga koum ibá endilla noó. Ó Mogottí Bormattí óde óde Mog bagittí thiañ hái hái, refugir kempot manúic dóri loi zargói, manúic marer, thatthit golai der, faihanot golai der, Mog bagittí thebelet loi zar, aner, refugir kempor ere cánti nai. Óde óde Arkanot zeilla goijjíl, Mog Borma Buddhist kafer er Bangladecót eilla gorí felaiyé. Are Bangladecót to zoto cánti nai, ítara ki goríbo? Ótolla suga háni zikká dekér buli hoi, ikká dar dar goi. Hodúgga doriyat zai mori zargói, hodúgga Indiyat zai mori zargói, hodúgga maiyafuain ókkol Indiyat, ikká ikká oinno decót zai Kiristan mori zargói. Yohudi ókkole loi zai loi zai magir ótolot bisargói. Indiyar mazé añárar maa boin ókkol aijjó cánti asé buli no táijjo. Kiyólla añára Ruáingga begairot. Añára Ruáingga lidar eti besodin yatti maa sudar fuain ókkol, hánkir fuain ókkol. E Mog bagittí thiañ hái hái, Mog bagi thebelet de de, thiañ de de no, dec de de no, otón de de no. Mog bagi thebelet hái folo zebala Ruáinggare thebelet de ni. Thebelet Bangladecór bica kina gorí, supply gorí gorí, Bangladecór fulicoré theka hába hába, Ruáinggar kempor mazé kidnap gorabar, manúic marabar, manúic dóri loi zabar, maiyafuain rape gorabar, beçiyain rape gorabar. Ore gede háilakka fúnilam de ore. Fualla bou aní buli hoi, futor bouwore aní. Sa nasta aní bole futor bouwore sa nasta mazé dabai hábai de, gumor dabai. Agotte bafore zena gorai diye hoódde. Futor bou banadde bole, ekku gorib maincór zi futor bou banadde, bafore rape gorai diye bole age. Eñça sudir ma sudar zenar fuain. Tura ne taile to tura ne hók faita. Thui, alar ba, alar foñsa, Rohingya, baidda agagura, duniya agagura.